Palabra di Dios ta bisa nos den Promé Pedro capítulo sinku versículo dies, Pero despues di a sufri pa un tempu kòrtiku, Dios mes lo restaurá, fortalesé i fortifiká bo, lo establesé bo riba un fundeshi fuerte. Ta e mesun Dios, fuente di tur grasia, a yama bo pa toka parti den Su gloria eterno den union ku Kristu Hesus. Amen. Palabra di Dios. Laga nos ban hasi orashon konforme e palabranan di e Skritura aki. Nos Tata ku ta biba den alturanan di shelu, Dios di grasia i Dios di gloria eterno, nos ta bini den bo presensia pa trese bo yu Beyula Silvania. Señor ata nos akinan dilanti di bo trono di misericordia. Señor bo conoce e historia di Beyula Silvania. Bo sa cuantu Beyula a bin ta sufri for di su 31 aña di bida te cu awor aki. Y nos sa, o Tata Santu, cu bo no ta un Dios cu a yama bo yunan pa desgracia. Tampoco bo no a yama bo yunan pa infelicidad. Ta p'esei, o Tata Santu, o Dios bondadoso, o Dios di miserikòrdia, nos ta roga bo pa bo tene miserikòrdia di bo yu muhé Beyula Silvania. O Dios, abo ku ta mira su kurason, pordoná tur su pikánan i tira nan tur te den e profundidat di laman i hasi Beyula un muhé limpi pará den bo bista. Señor Dios, nos sa ku bo tempu no ta nos tempu i ku bo kamindanan no ta nos kamindanan. Ta p'esei nos sa manera bo palabra a bisa nos awe, ku ta pa un poko tempu, un tempu kòrtiku so, bo ta laga Beyula sufri asina tantu, pasobra bo a primintié ku abo mes lo restaur'é. Bo a primintié ku abo mes lo fortalesé. Bo a primintí Beyula ku abo mes lo fortifik'é i abo mes lo stables'é manera un fundeshi fuerte. Abo mes lo hasié lanta para for di den e ròlstul ei i kana den e nòmber di Hesus. O Señor Hesus, bo nòmber tin poder. Laga bo boluntat sosodé den bo yu muhé Beyula Silvania. Laga bo nòmber por wòrdu glorifiká atraves di su malesanan. O Dios, nos ta roga bo pa bo mishi ku su lomba. Señor Dios, toka su nirnan. O Dios di grasia, hasi ku Beyula su fe por krese i oumentá mas den bo, o Dios, i ku Beyula por keda semper, semper Ku un sonrisa riba su kara ni maske kiko bini i ni maske kiko pasa kuné. Danki Señor ku bo a yama Beyula pa e por tin un parti ku bo den bo gloria eterno i den union ku Kristu Hesus. Danki Señor ku bo a salba Beyula spiritualmente i tambe físikamente bo a restaur'é i bo a san'é. Señor, pa fe nos ta kere esaki pasobra abo ta un Dios di milager, un Dios ku a lanta morto despues di kuater dia. Danki, Señor, ku bo a yena Beyula su soledat ku alegria, pasobra bo a bisa Beyula ku e goso den Señor Hesus, esei ta su fortalesa. Señor Dios, nos ta yama bo danki pa su dos yunan. Danki, Señor, Ku bo ta duna su yunan pas meimei di e sufrimentu di nan mama. Señor, nos ta yama bo danki pasobra ta bo so por hasi e milager aki den kurason di bo yunan. Nos ta gradisí bo pasobra abo ta e úniko Salbador di Beyula. Abo ta su Dios, abo ta su dòkter i abo lo proveé p'e. Nos ta gradisí bo pa a kontestá e orashon aki. Nos ta pidi den e nomber di Hesus. Amen. Amen. Danki Señor.